Nasa amin na, nasa amin. Nasa inyo na? Gabi. May mga hindi din natin maglalaro dyan. May mga hindi ba lalaro? Wala naman nagwawan. Kaya mo na. Sasara na nila yan. Sa kompleto yung party. On-patch na agad dito. Para mamaya hindi tayo mag-patch dun sa loob. Pahingi ako ng Arts, pahingi ako ng yan, SP. Wala nang gold to. 300 na nga lang SP nito eh. Naka-out na yung FS ko. Bumili ka na lang. Yeah, 500 to. Genesis, ikaw to T21? Okay. Oo. May SP ka kahit lang, 200 lang. Ay, no, SP rin kulang. Nice. Wala bang gold dyan? Wala, Oo, 371 lang. Wala ka namang dumadali pa. Attack melee pa, sarap. Trade. Sorry. Ang time mo. Ay, wait lang, naka-refuse pa ako po. Yan. Gagalit si Nagalit na eh. Si Boss Eli kasi nag-trade eh. Trippings. Refuse nga pala ako. Ay naman, tarantado rito eh. Thank Ako you. din. Doon na lang ako bibili Ay! ng SP sa loob. Sa loob ko na bumili. Yun o yung... Sabihan ko na lang si Tel na binigyan mong gold to. Walang Para problema pag- doon. Wag po man Hindi trade. Ayos na. Galing ah. Wag po man trade ah. Ay, tagi, TS natin. Check. CB pa. Oh, gagi, CB pa. Wait. Check rek ya. Oy, kunin nyo, gagi. Pasok na. Sa loob na lang. Wala. Hiwalay na ng isang FPS. Hindi na lang FPS yan. Ganun sila ng dalawa. Mag-drone na sila ng dalawa. Okay, regas na. Nakuha? Ano, may Eli? meron na walang party. Ang inasarap, 3. Okay na lahat. Si B, gagi pa ko si B. Wait lang, wala mo nagagalaw. Kunin nyo na. Napul kami. Kuha ni Sito. Full sa amin. Gogo, pull kami din. Full. Sino yung tatlo FPS dyan? Wala. Party yung dalawa dito. FSDS. Hello? Wala? Wala. Waiting. Paano na yun? Meet mo na. Puta. Meet. Eto to, galing meet. Hydro. Tulak, hydro. Butas, crashing, butas. Butas pa. Tulak pa. Iluwis pa. Ano pa, worker. Samsat pa. Napigil sa MJ. Kuha pa. Tulak pa. Nata ko, Atak pa, tulak pa. Worker. Ubus pa. Galing pa butas. Ikot pa. Likot pa. Ubus na. Sige, reset na. Lagi, uwi. Sinulit na. Gabi. Wala at pre. May Napull pre. Sige, kuha na lang kayo ng Wait isa. lang. Si Mumak na, pabigay na nga dun. Wala man sumumak eh. Ayun sa M. Ewan ko sino yan. Flashing dun ah. Wait lang. Sige, baba na. Kanino, king ina nyo? Kayong dalawa ni ayun, ito, sa low. Diyan muna. Diyan. Kuha na pa. Napaloy. Loy. Butas. Wait lang. Gago, wala namang eh. Loy lang. Si B, asa ka B? Eto, nasa loy si B. Eto si B, nasa macro ko. Teka. Loy lang. Wala naman slot eh, walang slot eh. Gagi, dalawa lang kayo. Okay. Sige, Ana. Sa B, asa nga B? Tulak. Baklan.
Baklaan po, tulak na, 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 tulak, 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 tulak. Tulak niya pa, tulak niya pa. Tulak, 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 tulak pa, ubus pa, ubus pa, ubus pa. Pasok na, pasok, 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 likod Samson na. Likod pa Samson, likod pa Samson, likod pa Samson. Tapal lang, tapal lang, tapal lang, tapal lang. Napigilan ko, napigilan ko, napigilan ko. Tapal, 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 tapal po, tapal po, tapal po, tapal po, tapal po, tapal pa. Saka, video nga sa Nurse B. Gagi, bigyan na lang ng CD yung sila B. Yung sila B, oh. Meron na sa city. Meron na, meron na. Meron na. Tara, green po, green po, green po, green po, green po, green po. Palaway, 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 lay. Tulak laway, tulak laway, tulak na, tulak na, tulak na, tulak na. Tulak pa, 30, pa 30, pa 30, angat na 30, angat 30, angat 30, 30 na, sige, 30 na. Oh, pasabungan. Ay, sabungan, paano pa, power, puta pa, ano, baklahan, bobo. Pamit, butas pa. Gamit roadside po, roadside. Nasa fence pa. Baba kayo yan, baba sa 30. Baba. Reset na. Walang bay. Kuha lang. Salpok niya na. Salpok niya na po. Okay na lahat. Tara mid. Pati yan sa doon. Hydro. Ito blackout na. 5, 4, 3, 2. Hitable na po. Hitable. Hawak ko pa. Tulak. Tanawan teach po. Tanawan teach po. Yung hero nga pakapansin sa TV, oh. Kuha na. Mid lang muna. 5, 4, 3. Hitable na po. Hitable na, Loki. Hawak ko pa. Tulak yung Jisoo po. Paloy pa. Hydro lane pa. Hawak ko pa. Tulak na. Resta. Wala mong kuporta na. Base lang. Copy. Dito pa ako. Kas nga. Parekas po. Image. Tara, mid po. DB muna. Makro. Left na. Ilalim na tanawan. Pasok na. Papaling. Angat po. Angat ng stage tanawan. Angat lang. Dito lang sa taas. Paano nga? Labas pa. Pa worker. Angat nga sa bungan. Clear. Clear. Baba. Balik. Palay. Live. Patiin. Dibilabag, patingin nga. Wala. LSG na. Positive. Tulak na. Itulak nyo na. Tulak po. Upper ko langat. Tas upper ko langat. Sige, babay nyo na. Baba. Konti na lang yan. Nawak ko pa yung dulo. Po. Nadibig ka na. Honda, papansin yung Honda. Nahatakot na. Baba lang. Rekas ka. Passing taas. Copy. Rekas. Angat. Angat pa. Yung meron, pakipansin. Yung meron po, tulak nyo. Itulak nyo. Angat pa. Yung mga nareso, angat na. Angat pa. Wala na. Sige. Ubus pa. Sige, nalas na. Ina mo, sayang hindi ako nakakita. Isa pa. Okay na. Tara mid. Wala ko na sila. Butas. Ito muna, mid muna. Nasa mid. Tanawan teach po. Ubus na. Ito muna sa mid. Okay, 5, 4, 3. Hitable na yun sa mid. Paling. Pinanggalingan pa. Sige, elbow right. Napigilan ko, elbow left, hawak ko pa. Tulak pa. Ubus pa.
Diniot Tulak ka. niya, tulak niya, tulak niya. Tanawan, nasa tanawan, nasa tanawan po. Nasa tanawan po, nasa tanawan. Nasa tanawan po, nasa tanawan, nasa tanawan. Wala nang habol, wala nang habol, wala nang habol. Wala nang habol. Hindi mo pinitawan, Loy. Sayang. Sino ako? Hindi. Yung kasama ko sa elbow. Stun ako eh. Okay, reset na. Wait lang. Tayo lang namin nila din. Copy. Dito ako sa pati magagi. Wait lang. Bawal sa amin. Wait lang. Karigas nga. Okay na, tara mid po, pa-DP. Ay, mid lang. Ito, yung baya. 5, 4, click pa, hydro. Hitabol na. Atak. Sige lang, ano na, DB niya na. Hatak pa. Tulak pa. Sa gilid, sa ano, elbow. Ito, palaki pa sa likod. Elbow sa likod. Sa likod pa. Likod pa, putang ina. Elbow Bigla pa sa likod. sumulpot yun. Elbow sa likod. Putang ina. Nagpa-U-turn, elbow sa likod. Ginagawa ng mga bago na. Patch siya. Rekas na. Mamaril na PS. People DT. Pasok mid. Tatabi na mo. Hydro. Meron din sa tanong. Hydro muna. Tapos paring kami, balik, pa DB, side po, DB pa. DB. Flashing yan, ah. DB, push na po, pa DB. Pa DB po. Nakita ko kasi umakata yung ano, ng Tanawan TH yung ano siya. Naisip tayo dun. Dito tayo babay. Okay, rekas na. Rekas na. Wait lang, isa pa sa amin. Ay, dalawa pa. Wait lang. Pa lowest yan. Lowest yan. Lowest yan. Mid po. Pala, SG. Tulak na. DP, butas. Pakipansin yung mga nag-iisa. Pakipansin, labas na. Labas po sa left. Labas sa left. Sa Hyper, nasa likod din natin. Copy. Left to right. People DT. Tulak pa. Sige, dyan lang sa OB. OB side lang. Kuha lang. Sige, tulak niya. Tulak na. Ubus. Okay, rekas na. Pengi. Wait lang, okay na. Rekas ka. Tara, mid po. Pa DB. Ayan yan, isa lang yan. Pa DB, butas. Flashing, pa DB. Clashing po. Hawak pa. Tulak na. Upper ko lakad pakipansin. Ito pa, galing DB. Lubog pa. Hawak pa. Tulak nyo po. Tulak pa. Pareso. Galing palikod. Blackout palikod. Paling. Ubus tayo. Sige, reset na. Ang ina mo, Mer. Pal. Pinigilan ako. Pwede tayo mag-grind yan. Copy. Rekas na. Wait lang, isa pa. Okay na, tara, green na. Patiin. Rekas ako. Tiin na po. Palubog. Ito, nasa torre. Ay, nasa Ramp nurse. lang, ano. Nasa nurse po. Pakuha nasa nurse. Nasa nurse pa. Ito, lubog pa. Flashing lubog. Tulak pa. Palubog. Sa gilid, ah. Lubog pa. Hawak pa. Tulak pa, gagi. Tulak. Nakalubog na ako. Tulak pa. Grip pa. Ito pa, galing pa likod. Galing pa. Tien pa. Paling po. Ubus pa. People DT. Reset na. Doon pa rin, ah. Dito ako kompleto na. Green po. Tara, patin. Ito, sa Ito, makikit Samson. Tulak po. Patin po. Paportalan. Hawak pa. Napigil naman siya dito. Likod low key. Palubog pa. Yung ano,
yung Del, papansin. Pansin pa po yung Del. Ito pa, Samson. Ay, pa, tulak. Yung Osor po, sige, pipigilan ko yung Osor. Tulak na. Palubog, DB1 pa. 1 pa, tulak pa. Palubog pa, gagi, isa pa. Samson. Ani, Samson. Kaya pa. Salubog pa. Tulak niya na. Holigay yun ah. LDT. Regas na. Rumen! Sabi. Regas na. Parang. Image. Mid pa. Patanawan teach. MI malilikaran. Tulak na. Patich. TH po. Teach nurse. Tulala. Tulak na. Gamit po. Gamit right. Tas nurse. Paling palikod. Samson pa likod. Pinanggalingan pa. Ubus pa. LDT. Ubus tayo. Suarez na. Ram MH. Tara mid. Tanawan teach ulit. Tanawan teach po. Ano pa tin. Paportalan. Tower. Positive. Torre. Portal. Portal. Nino pa ako. Ay, easy pa kapansin. Dito lang, portalan na. 5, 4, 3, paling nga pamit. Eto, bilubog mo na, lubog. Eh, di, balik, portalan. Palay, po, clashing. Patanawan side po. Pushing something. Papigilan na lang. Papigilan ng isang center po. Sige, papigilan ko. Murahan sila. Patanawan pa. LDT. Patanawan pa. Ubus pa. Ubus, tas patiin na. TN. LDT. Dito lang muna. Pwede tayo mag-green. Dito muna. Pag-green mo na. Dekat. Galing. Loy P. Salpok na. Kaya LDT. Kaya pa. Ubus pa. Sige, usa. Wala nang habol. Ay, putang ina mo, tulits. Bobo. Gagi na ubus wala agad yun sa TN. Ubus niya agad. Reset na. Dito lang flash ng portal na. Hindi na kasaan lang ha. Sige, gabi. Wait lang. Sabi pag okay na. Flashing pa rin doon. Green Wait natin. lang. Okay na lahat. Tara, green na ba. Paano? Loy P. Gamit gas po. Palay P. Positive. TN side po. Galing mid. Napigilan ko. Tulak pa mid. Patanawan. Dito na sa baba lang. Gray ka lang po. Gray ka lang. Eto, galing Loy P. Nasa lampi. Hawak ko, gagi. Tulak palay P. Ay, gago. Gitna tayo mismo. Inong yan. LDT. Utang ina, PLDT. Free hit yun ah. Free hit yun. Yeah, regas na. Sige, nakita yun. Okay na lahat? Tara, green na po. Palay P. Gamit grass side. Tulak palay P. Tulala. Gate, tulala po. Palabak side. Eto pa, tapal pa, tapal slide po. Tapalan nyo, gagi. Tapal. Tulak na. Yung NYR ng DDO, may pakipansin, no? Yung NYR po, pakipansin. LDT. Regas na.
Okay na lahat. Okay na. Tara, mid. Ay, green po. Alam yung pinaulit to. Piloy. Palabak. Kalatan nyo. Kalat gamit ng kanal. Gamit kanal. Palabak. Late na pagkatapos. Lubak muna. Lubak muna po. Sige, tatapalan Ikot natin, ikot natin. Nasa slide. Ako, ha? Hawak ni Bobby, hawak ni Bobby. Tulak pa slide po. MP slide. Sorry. Dito lang MP slide lang. Pasok. Dito lang. Walang angat. Walang angat. Dito lang sa baba lang. Ito, galing lang MP. Galing Grey car po. Tulak na. Tulak na. Labas ng left. Labas pa ng left. Ito Ilibak pa, pa. sa ba? Sige, gagi-ipit na tayo. Tulak nyo na. Go wild. LDT. Ano nyo? Tulak pa. Igi. Reset na. Tegas po. Image. Tara. Green po. Pala yung pilay. Gamit ng gasay tayo. Lubak. Nasa lubak. Ito, may galing mid. Mid muna. Paling pa mid. Mid muna po. Hawak na yung sa mid. Hawak na po. Ubus mid. O, palubak na. Lubak yung may buffs. Ito, may mid pa pala. Sorry, mid pa pala. Utang ina, harap likod. Saan pa? Okay, palag. Palagin na. Huwag na tumakbo, gagi. Huwag na tumakbo, bash. Uy. Ina mo ba? LDT. Tulak Parata ulit naman. Tulak pa. Gagi. Tagal natin. Dali tayo. Reset na. Hard reset. Ligaya pa. Ang dami nyo pa dyan, gagi. Sabi ni tulak na eh. Wait lang, EJ pa. Wala magpapagreen. Hindi tayo magpapagreen. Okay na. LDT. Mid po. Tanawan teach po. Tulak na. Pala pilay. Lubak na. Kalatan nyo. Ito pa, lubak pa. Ano ba? Sila titay pa sa lubak. Nasa lubak pa. Puta. LDT. Tayo. Sige, ubus na. Ipit ang ulo. Wala, nagpa-base yan. Titay. Flashing yun. Okay na, mid po, MH. Ito, Loki, nasa tanaw teach po. Teach. Tulak na, pamit. Ay, baba ng LIP, palubak. Nasa slide pa. Slide. Angat na po. Angatin nyo ta. Angatin nyo na. Dito lang, kalati lang. Ito, galing LIP po. Hata ko gagi. Tulak. Ito pa, sila titay pa. Sila titay pa, hawak pa. Tulak pa, itulak nyo pa. Tulak. Kalatan nyo. Kalat pa. Gagi, kinain tayo. Sige, reset na. LDT. Reset na. Si M yung lasa namatay ah. Okay na. Tara, green po. Pala yung pila. Tanawan, H. Tanawan. Angat pamit pa DB. LDT. Kalatan nyo. Kalat po. Nasa butas, gagi. Tulala sa butas. LDT. Huwag kayong umuwi. Uy, dito lang kayo. Huwag kayong uuwi. Dito lang tayo. Ito, galing pa mid. Tapal mid po. Okay, malilikuran sila ng Samson. LDT. Samson pa. Pariso ako, gagi. Hello, wala na. Sige, reset na. Nakita mo ko, pre. Dali lang. Tulak nyo na pag ganun.
Nadipap na din kayo eh. Fight. Okay, request na po. Request po. Isa pa. Request nga. MH. Taramid po. Bina. Pa-MH nga ulit. TV butas. Tulak na. Pa-upper ko lang. Muna. Left muna. Labas ng left. Labas ng left po. Tas right. Left to right po. O, tapos PLDT. Obi side. Nasa fence side doon. Pakipansin. Inaipit na naman tayo. Sige, kuha lang. Naipit na naman. Request na. Tara, mid ulit. Unlimit. Tara pa, DB butas. Tulala. Tupa, OB. PLDT. Upper ko lang. Taon na. Palip. PLDT. Palip. Upper ko lang. Nasa fence, pansinin ninyo. Pakikuha. Uy, pariso. Hello. Tara, upper ko lang. Upper ko lang. DB2. Galit dito. Tulak na. Hawak ko pa. Tulak pa. Galing fence. Nasa fence pa. Ito pa, galing likod. Galing low SD. Napigilan ko. Balik likod. Low SD po. Upper ko lang ito. Paglamas yan. Paglaubos. Upper ko lang. Pariso. PLDT. Pamid nga kayo. Hindi ako, sir. Nasa basement kami. Mitay. Nasa tanawan nok. Clashing. Tanawan nok. Magpa-elbow kayo. Pa-elbow. Tulak na. Bulong tayo magpa-elbow. Tulak. Yan, nalikuran nyo. Go lang. PLDT. Tulak niya na. Hello. Wala kayo. Ubus kayo. Wait. Sige, tulak pa. Sige, ubus pa. O, mid muna. Eto, galing butas. DB butas. Wala nang portal. Sige, salpak nyo na yung mga portal ah. Wala nang habol. Salpak nyo na dyan. Humabol pa nga. Di ako, nareso ako. Request na. Isang clashing last. Doon pa rin. Baba lang ng NN. Ano tayo? Blue na. Baba. Ayun na. Tulak na. Kalat. PLDT. Tanawan. Left and right. Tulak. Sige, napigilan ko na yung left. Tulak nyo na yung mid. PLDT. Ito pa, Left pa. Left po makapal. Yung Storm Boy na reso, yung Moby. Likod pa. Napigilan na. Hawak pa. Ito pa, galing pa tanawan pa. Sige pa, kuha pa. Lumalamang ba tayo? Baka. Isa pa. Please. Wait lang. Paragas ka CJ. Tara mid. Wait. Tanawan. Tulak na. Baba. Paano pa? Police side. Saan to? Saan flashing to? OB. Positive. Paano pala yung PB? Ay, pala SG. Ay, mid ba? O, tara pa mid. Pasok mid. Pa-hydro po. Hydro. Hawak ko pa. Gagi. Tulak. Nasa ilalim ng tanawan nok. Tanawan nok makapal. Putang ina, hindi ko nakita yung hydro. Okay, reset na akin yan. PLDT. Tayo yan. Regas lang. Okay na lahat. O, tara mid. DB mo na. Paling pa mid. Nasa ilalim tanaw teach po. Kuha. Yung fix pa pakipansin. Fix pa. Pakiawat. Naawat ko pa yung black out pa sa mid. Galing nga doon. Galing. Kuha pa. Tang inaipit talaga yan. Ang hirap. PLDT. Belo mo lang. Ayan. Lumabas na ito na MP.
Duelo? Ano meron? Hindi, dyan lang. Game, gulo ng mid, cellphone mo. Long right, long right. Wait na, wait na. Elis na namin. Wait lang, elis na namin. Wait po. Okay na, tramit. Give me that. Hindi, sagad na sa ano. Loy. Sagad nyo na. Hita mo na. Hawak ko. Yung LC pa, Vincent. Yung LC pa. Loy, paloy. 5. Hitable yung ano, mid blackout. Mid pa blackout. Hawak ko magagi. Hawak ko pa, tulak. Nasa tanawang teach po. Tanawang teach pa. Yung titay baka pansin, no, gagi. Inawa ka na kayo dun. Sige, Sir Paul, pinatay ka. Inakal kami, par. Nag-video. Sige, tapal. Push! Hello, andiyan pa kayo, Bash? Andiyan pa? Sige, tapal. Tapal, push! Ito mo ng MI sa Hydro. Ay, sa DB pala, DB. Hita mo na. Hitable pa DB. Tanawang teach po. Nasa tanawang teach po. Nasa elbow. Sige, talikuran ko. Hawak ko pa, gagi. Tulak na. Itulak nyo. Longran mo na lang, Ning. Hindi, kalat-kalat din kasi yung ito natin. Fight tayo. Rekas nga. Tara, green tayo. Green na po. Patanawang teach po. Sagad na. Ito, Samson. Cut. Sabi ni direct. Cut po. Patanawang. Cashing. Gagi, tanawang. Tulak pa. Nakasagad na ako. Nakasagad na. Pamit pa. Loke pa po. Nasa elbow left. Makapal. Left po, nasa left. Tulak na. Pigilan na pa. Hawakin mo lang. Umas pa. Yung Jenny, pakipansin. Yung Jenny. Ito pa, galing pinagalingan. Nasa mid. Pinanggalingan po. Paling po. Lakad. Buha baril po. Oh, Sige, baril lang. inipo ka. Inipo ka, boss. Dalawa pa sa amin. Wait lang. Isa pa. Isa pa. Okay na. Tramit. Bit pa. Pa-DB. Elbow left po. DB, elbow left. Tara. Baba. Trigger. Yung ino. Kapit. Baba. Trigger. Reso. Hello, Reso. Galimid. Galimid pa. Mid. Tapal. Tulak na. Ano lang to? Tulak na. Server lang to. Tulak pa. Ito pa, galing pa mid. Isa pa sa mid. Loki mid. 5, 4. Tara, mid. Gago, LMP. Baba ng hydro. Hydro po. Tapos ikot. Utangin sa kayo. Nalikuran tayo. Nag-choke pa si Ramil, ah. Okay na? Tanawang teach, left Okay na, elbow. Tramit. Patanawang teach. Ito muna ano, Samson muna sa baba. Sa hydro. Paubos mo na yung hydro. Angat na tanawang right. Angat na. Gagi, tulak niya na. Yung baya, pakipansin na. Yung juicy pa. Tanawang teach po. Napigilan kayo, Osor. Tulak yung Osor. Gagi yung Osor. Hindi ko na napigilan. Tulak lang. Sige, reset na. Sige, patay mo na lang ako. Uy, patay niyo ako. Ang hirap talaga, may kasabay sa mid. Okay, regas na. Ito lang, ikaw pinatay. Regas na. Heater pa. Okay na, tramit. Tanawang teach. Walang babay pa.
Tulak na, tulak, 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 angat, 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 angat na, angat na, angat na, angat na, angat na, angat, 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 angat na, TikTok, angat, angat, angat. Mag-gray car nga tayo, gray car, gray car. Eto, galing low MP, galing low MP, galing low MP. Tulak, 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 power car side. Tulak pa, tulak pa, tulak pa, tulak pa. Tulak, tulak, tulak po, tulak po, tulak na, tulak na. Kalat nyo, kalatan nyo, kalatan nyo, kalatan nyo. Power car, gagi, power car, nasa gray car. Tangina, tagal. Awit. Sige, reset na. Galing sa Ulit natin yan. Tara, green na po. Tulak, tulak. Papansin niyo nakamak na yung nag-isa. Tulak, tulak, tulak. Palay, pina. Kuha na low MP. Nasa gray car po. Gray car. Patiin. Tin po. Hawak ka pa. Lagi tulak, patiin. MP slide. Oh, paling pa MP slide po. Napigil ako dito. Tulak lang MP slide po. Tulak. Kahit ano ba? Tulak nyo, kalatan nyo. Kalat pa. Ikalatan nyo, gagi. Tulak na. Napigil ako sa Eli. Gagi. Sige, reset na. Ang ina mo, huminto na yung mundo ko. Asan na ako? Patay na ako? Patay na? Putang ina mo talaga. Reset na. Baka mahal mo na, kaya huminto mundo mo. Sige, tama. Nala? Green po, paano pa low MP, tulak na yung low MP. Paano pa palubog pa, ay paano pa TNT. gamit mo na left side. Ay right pala, gamit ng right. Tulak, gagawin nakatalikod. Palubog. Sa palubog sila. Tulak, palubog pa. Lubog pa. Yung nasa fence, paka-fence, nasa fence. Gago, ko na yung fence. Nasa fence pa, tulak pa, paling palikod. Paling pa. Galing pang Loyalty pa. Putang ina, dahil pa pala natitira ng ano sa Samsung. Sige lang. Siguro si Vito. Ubus yung tao niya. Okay na, tara, wait. Bit pa, DB butas. Tulak pa, DB. Palubog. Wala sa lubog. Paano pa? Gamit ng roadside. Ay, gamit ng nurse. Gamit pa nurse. Portal side. Embay likod. Copy. Ano, Embay, napigilan. Paling pa. Paling na, paano pa, DB lang palubog pa. Flashing pa, gagi. Likod na after. Ito muna, MA pa. Tore pa. Napigilan ka pa. Napigilan pa po. Tulak na. Hindi mapigi. Apat lang yung pumigil. Hindi kaya. Kapal. Kumpal. Flash. Request lang. Walang flashing. Iba yan, ibang guild yan. Request na. Mid tayo. Mid po. Patanaw teach. Hindi, hydro clashing. Nasa hydro. Hydro po. Nasa hydro. Ilabas nyo na. Hydro na. Ano lang, sa loy lang. Wait lang, loy lang. Yung road rage pakireso. Ay, pakireso. Worker. Worker po, low MP. Low MP po. Low SG clashing. Low SG clashing. Low MP patiin. Patiin to low SG. Palubog. Nasa lubog. Tulak na lubog. Palubog pa. Tulak niya na. Lubog. Nasa lubog po. Nasa lubog. Hello. Nasa lubog. Yung legito na riso ha. Legito. Di kami yun. Gagi. Usaya. Naka tayo? Nakat ng surfer sa TN. Wala nagkokak. Awit. Bobo sila. Par. Okay, reset na. Okay na lahat. O, tara mid. Beat. Ito muna, Loki. 5, 4, 3, 2. Hitabol na po. Hitabol na. Tulak na. Itulak na. Tulak. May mga nasa elbow left pa. Nasa elbow left pa.
Wala na. Padibilubog. Padibilubog. Putang ina, likod pa pala. Likod pa, server. Putang ina. Ipit tayo naman. Sige, salpok na. Ilabas mo na. Puta, ano kung ilan naman ako. Okay na, sabay-sabay tayo naman. Tara, mid. Dibi butas. Ay, hindi. Angat na tanawon, pa-elbow. Pa-elbow. Gagawin, roller wave. Pakimansin. Pa-elbow left. Po. Elbow left po. Tulak na. Gagawin, dami na sa baba. Bakit ganun kayo? Wait, sige, tulak na. Pamid pa. Galing, likod niya, paling likod. Bakit ganun kayo? Ako na regas, awit. Ito mo. Ayan, sige, mag-regas kayo. Kupal. Ang bobo mo, Tony. Tramit. Bit. Tanawan. Pa-elbow left po. Elbow left. Tulak pa. Umikot na naman kayo. Awit kayo. Bala ka yan. Sige, saan kayo? Ayun na. Sige, Kaya galimit. Tapal lang sa baba. Tapal lang po. Tapal. Sige, tulak na. Tulak nyo na. Ako ni tita yo. Tangina naman. Puro ikot ng puta. Wala na akong city dito. Wala na ako dyan. Wala akong dala. TJ. Okay na lahat. Regas nga. Regas po. Regas na. Okay na, tramit. Wait po. Sa ganyan ng tanawan po. Wala nang iikot. Tangina naman eh. Sige, tulak na. Tulak na. Yung nasa likod do, yung ano, goopy server, pakipansin no. O, tanawan lang. Tanawan lang po. 5, 4, 3, patanawan din tayo. Palik, pakabilang ano, pakabilang tanawan. Angat na. Ito, may namin na 5, 4, 3, 2, nasa mid, Loki mid. Nasa hydro side po. Hydro butas pa. Sige, kuha lang po. Nasa likod nyo, yi. Gagi, sa cool. Wala Abo na. concert. Sige, ubus na. Set. Sabi mo, magpa-hydro. Siyempre tatakbo. Wait, okay na. Tramit. Bit po. Pa-hydro. Hydro makapal. Nasa left, right side. Right. Tulak na. Ubus na. Hello. Tulak. Hydro side. Hello, hydro side. Hydro. Kuha pa. Ba't kami lang nasa hydro? Hydro nga ni. Okay na lahat. Tramit. Mid po. Hydro. DB po. O, tulak ka na. Hita mo lang. Pamid. Diretso mid. Pamid pa. Ito pa, galing hydro. Galing hydro. Sa MJ, pakamit. Tulak pa. Napigil naman. Putang ina. Ano na. Bobo mo, Vincent? Siya. Siya pa. Yung ano, yung ship sa likod daw, yung S. Hello. Kuha na. Kuha pa. Nadibi ka na. Kuha pa. Tulak na. Ewan. Basta. Yun. Ano na mag-isa eh. Ako na pala. Gago. Hinawakan ng tanod yung mail. Curfew. Hindi ko rin alam kung ano. Curfew eh. Green tayo. Green po. Patanawan teach. Tanawan teach. Tulak na. Tulak. Patanawan teach. Tanawan teach. Go ahead. Tulak. Pamid. Nasa DB lane. Nasa DB pa. Ito pa sila, ano, Loki pa. 5,
Jonas. 3. Hita mo lang. Napigilan. Tender, napigilan ako na. Ako pa. Tulak pa. Ay, ilalim nito na unok. Ilalim nito na unok. Yung player. Ito pa, galing po na tanawan din po. Hindi, mid pa. Mid. Wala na. Reset na. Ay, sarap talaga. Gas na. Sa ulo. Tang trash talk na naman kay Titay par. Okay, regas na. Wait lang, isa pa. Okay na lahat, no? Tara, mid po. Dito lang, wala, 5 points pa lang gagalaw. Tara, pa DB. Ilalim ng DB. Nasa Tanawan Teach po. Tanawan Teach. Angat na. Ito pa, galimit. Tulak pa mid. Tulala. Nahawakan ko na. Tulak na. Nasa DB side pa. May hydro pa. Sige, go well. Hindi ko na alam kung saan mo kayo pumunta. Sige. Walang. Lahat ng side, puta. Bakit kayo ganyan? Gawin piyok. Okay, reset na. Sige, tapal. Green na po. Tanawan Teach. TH na, tulak. Nasa left ang kapal. Nasa right pala, sorry. Tulak, pamit. Pa DB. Butas lang. Dito lang. Bulin. Dito lang, walang clash. Kakaportal lang. Low key mid ah. Tapi. 5, Pahin, Or- NN ah. Nagpahin N. 2. Tara pa, NN, elbow, NN, elbow, NN, hello. Nasa elbow kami. Tulak, elbow right pa. Nasa elbow right pa. Tulak niya. Elbow right, putang ina, sabi ko elbow. Okay, nasa mid. Yes, ganyan. Itulak niya. Tulak pa, meron pa sa mid. Tulak na. Last. Okay, copy. Last clash. 20 seconds, portal tayo. 5, 4. Tara mid. Last clash, nasa Tanawan Nok. Go well. Go well po. Wala na tao dito gagi. Okay, go well. Eto, galing mid, nasa mid. 5, 4, 3. Hita bola po. Pa NN. Ay, pa hydro po.